איך טרעף היינט א עלטערן בחור אין קרית יואל און איך זאג אים, מסתמא האסטו נעכטן גוט געדאווענט, פרעג איך אים, פרעגט ער מיך וואס הייסט, זאג איך אים, נעכטן האט מיך א שדכן געקאלט און ער האט געוואלט וויסן ער וויל זיך אריינלייגן פאר די שידוכים, און און איך זע ער איז זייער serious ווייל די שדכן האט צוריקגעקאלט נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, איך האב געזען די שדכן איז fully focused ער גייט זיך אריינלייגן צו ארבעטן פאר דיר, זאג איך אים, מסתמא האסטו נעכטן גוט געדאווענט, זאגט מיר דער בחור, אה, דו ווילסט מיך סתם מחזק זיין? זאג איך, ניין, איך זאג דיר א אנדערע מעשה, איך קען דיר ווייזן אפאר missed calls פון דעם מענטש. זאגט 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 מיר דער בחור זאג דעם אמת, און נעכטן צופרי האב איך געבעטן איין רבונו של עולם, איך ווער עלטער און עלטער, ס'איז נישט גרינג, ס'איז זיין א עלטערע בחור, ס'איז נישט גרינג, ס'איז נישט גרינג מיט נסיונות, ס'איז נישט גרינג, די יצר הרע האקט מיר אין קאפ אריין, רבונו של עולם דעם אליינס מאך מיר חתונה איך זאל, זאג איך אים, און איך האב אויסגערעכנט די זייגער, ס'איז געווען ממש בייטאג די זעלבע צייט וואס ער האט געשריגן רבונו של עולם איך קען שוין נישט מער, עס קומט מיין birthday, איך ווער נאך, איך יער מיך יעצט, איך זאג איך אים, און ער זאגט מיר נאכאמאל, דו ווילסט מיך סתם מחזק, איך ווייז אויף מיין טעלעפאן, איז כלפי מה הדברים אמורים, ס'איז א שווערע, ווען צו לערנען אונז ענדיגן יעצט די סדרה די פרשה פון יוסף הצדיק, פיר סדרות האט די תורה אוועקגעגעבן פאר די פרשה, וישב, וישב מקץ ויגש ויחי, פיר סדרות א גאנצע חודש, די תורה האט אראפגעלייגט די מעשה פאר א סיבה, דער אלטער סקולענער רבי פלעגט שרייבן צעטלעך פאר בחורים מחזק צו זיין בחורים, האט ער עס געשריבן אויף אידיש. פאר א סיבה האט די תורה אראפגעלייגט די גאנצע story, ער איז געווען א 17 יעריגער בחור, ער איז געווען א שיינער בחור מיט מורא'דיגע נסיונות, און ער האט זיך געהאלטן, ער האט זיך געראנגלט, און ער האט מיטגעמאכט. די תורה ענדיגט זיך די וואך ויחי אז ער איז געווען דער גרעסטער עושר אין די וועלט, מיט אים אלע געלטער פון די גאנצע וועלט איז אנגעקומען צו אים, אלע ברידערס זענען זיך מכניע געווען פאר אים געווען, ער האט אויסגעהאלטן די גאנצע משפחה, די טאטע מיט אלע ברידערס. אויף ענגליש זאגט מען די מעשה האט א happy ending, די מעשה האט זיך געענדיגט גוט, ס'איז זייער א ש שטייט די ארי הקדוש האט געזאגט פאר משיח וועט קומען גייט אראפ קומען נאכאמאל די דור המבול און נאכאמאל דור הפלגה. ווייל דור המבול איז אלע נסיונות איז דא היינט, דור הפלגה איז אלע אפיקורסות איז דא היינט. און נח האט זיך געדארפט handle ען די דור המבול, די נסיונות און פריצות, אברהם אבינו האט געדארפט handle ען די דור הפלגה, אונז דארף מען handle ען ביידע צוזאמען, דארף מען זיין נח און אברהם אבינו צוזאמען. ס'איז נישט קיין גרינגע זאך, אבער אונז האמיר צו וועם צו רעדן, יש לנו אב זקן, אונז האמיר א טאטן, מ'קען רעדן, א בחור האט געשריגן רבונו של עולם ראטעווע מיך, יענע מינוט האט א שדכן אויפגעהויבן טעלעפאן אנגעהויבן באמבען און באמבען און באמבען, דער אייבערשטער זאל העלפן אונז זאל מיר גלייבן און וויסן, אונז זאל מיר גלייבן און וויסן אז אונז האמיר א טאטן אין הימל, אונז האמיר צו וועם צו רעדן, פאר דעם זאג איך די אלע שיעורים נישט ווייל איך וויל ווייס איך וואס, פשוט דערמאנען, יעדע איד האט עס אין זיך אינעווייניג אין די genes, מען דארף זיך נאר, מען דארף עס נאר אביסל אויפפרישן, אויפפלאמען, דער אייבערשטער זאל זוכה זיין צו צו לעבן מיטן אייבערשטן און בעטן פון אייבערשטן געהאלפן ווערן מיט אלעם גוטן.